Qujanarujussuaq tikilluarit Miss Dalager Beautymut, ullumikkut una 10 minutsit iluani suliarineqarsinnaasut sammissavarput. Ajornanngitsuaraavoq isiginnaaginnariaruk. Aallaqqaammut Nakediminngaanniit toastet atussuarput sukkulaajusaq aappaluartumik akulik. Taava taamaasereerutta Hustle sukkulaajusaq taartoq atorlugu isuatungaa taarsissuarput imatulli isikkoqalertillugu. Taamaasereeruit Naked atorlugu qalipaatit nikinnera kusassassuat kusanarninngorlugu naturaliuninngorlugu. Akulerussuulluarukku kusanarnerpaamik inerneqartuaannassaaq, taamaammat akulerussuulluarnissaa eqqaamallugu. Taava streg iluarinerpaasaq uani atussuat, uanga uani atorpara Scandaleyes qernertoq Rimmel Londoniminngaanneersoq. Soorunami ileqquliunnikuugakku Makeup Geekiminngaanneersoq qernertoq Corrupt atorlugu qernertoq qernersaqqinnerussuara. Isikka ersarissarumallugit una atortarpara, Chaneliminngaanneersoq qalipaat Taupe aamma Scandaleyesiminngaanniit Taupeqarpoq kusanartorujummik. Taava uani brûlé atorpara MAC-iminngaanneersoq, qillerpallaanngitsoq sunaluunniit atorsinnaavat. Uani highlighterutitut iluarinersaavara taanna atussallugu. Isima aallartiffia aamma ersarissarusuttaarpara qaamanerussammat ammalluarnerussammat isikka alliniassammata, uani Makeup Geekiminngaanneersoq Shimma Shimma atorpara. Tassalu ima isikkut naammassivara, neriuppunga nuannarisimassagit. Taama naatsigisumik nuannarisaqaruit like-toqqarniariuk. Ajunngikkiga takuss, bye bye.